Mul on kool läbitud, mul on amet käes, paper käes. Kas lähen tööle või jään edasi? Eks, ole näha. Tere hommikult. Tere. Minu elukogemused rutiiniga on ainult sellised. Sa lihtsalt lased ennast täielikusse mugavussooni. Ja 10 aastat teed midagi ja siis 5 aastat mõtled selle peale, et miks ma seda teen ja siis sul on keskeakriis.